bá wa sáré ní pápá telenge telenge wò ó béèyàn rìn láàlá yẹlẹnkù yẹlẹnkù àti ṣẹbọ àti ṣoògùn ni bá a ti wáyé páàrí ngan làárí ọ̀yẹ̀yẹ̀ ò ní yẹ kádàrá láyé ohun tẹ́dá ó jẹ́ tí ó jẹ omi tí ó mu kò ní sàn kọjá ẹ̀dá láyé mo fẹ́ kó o mọ̀ bẹ́ẹ̀ nítòótọ́ o ti sapásapá títí ipá ti pin ó ti gbìyànjú títí lórí pàbó náà ni ò bá dákun dábọ̀ kó o ṣe sùúrù díẹ̀ sí i má sọ̀rí tínú sì rántí wípé bójú ò bá rí pípọ́n ná tí ò rí rẹ̀rẹ̀ oòrùn ó lè má lè rún yindiyindi bí idẹ mo fẹ́ kó o gbà wípé ibi tó ń lọ kò tó ibi tó ti ń bọ̀ látẹ̀yìn tó kì í dùn ó